APHLC atum akachesong ke mentuni ta aphi chiruire. Ilitum adet, ilitum alongri kevirji aphan derdelo. Lasi Karbi Anglong arat kedo-an atum aphan ta pachinilo. Non adu kevangji MLA election ke APHLC aphansi vote pilap nangpo. Bang keche kebe akhei atumsi ilitum alongri nangcherailaplo. Ilitum alongle nangthilaplo. Lasi Karbi Anglong arat kedo-an atum ning isi kedo nangji aporlo. Lasi Sar J I Kathar aphan vote pilapsi ilitum pehai nangpo lapen ilitum adet, ilitum alongri cherai thekpo. Kardom.